Mesin pengumpul partikel. Habis. Sudah habis. Bagaimana ini? Seandainya aku bisa lebih hemat. Ada apa sih? Tiba-tiba saja. Nobita, ini sangat-sangat gawat. Jatah dorayakiku hari ini sudah habis. Ternyata itu. Hari ini makan kue yang lain saja kan bisa. Mana bisa semudah itu? Sehari saja aku tidak makan dorayaki. Tolonglah, aku pinjam uang jajanmu. Punyaku juga sudah habis. Ayolah, jangan seperti itu. Tidak ada ya tidak ada. Oh iya, pakai alat itu saja deh. Mesin pengumpul partikel. Apa ini? Mesin pembuat dorayaki otomatis ya? Sama sekali bukan. Pernah dengar sedikit demi sedikit lama-lama jadi bukit kan? Kalau pakai alat ini, tidak jadi deh. Sebenarnya ini sangat memalukan. Loh, kok disimpan lagi? Dorayaki. Padahal sudah dikeluarkan, kenapa tidak jadi? Ya, ayah. Padahal tadi ayah mengarahkannya ke sana. Bolanya yang aneh, bukan ayah yang... Kalau mau latihan golf, kira-kira dong. Kan bisa cari tempat yang jauh lebih luas. Baik. Tempat yang luas dari itu. Ya, mau cari di mana lagi? Kenapa bisa tiba-tiba ada dorayaki sebesar itu? Akhirnya aku tidak lagi merasa... kenapa malah jadi begini? Payah. Tunggu dulu, sebenarnya apa yang kamu lakukan? Singkatnya, di Jepang saat ini pasti ada ratusan ribu bahkan jutaan dorayaki kan? Iya. Satu persatu dari tiap dorayaki itu, aku ambil sedikit saja. Dari partikel yang kecil tapi banyak itu, semuanya dikumpulkan menjadi satu. Dan inilah hasilnya. Dengan mesin ini, hebat. Tapi ini sebenarnya tidak boleh. Tetap tidak bisa dimakan. Pokoknya cukup sampai di sini saja. Tunggu dulu, kalau hal kecil tidak perlu dipusingkan. Kalau mengumpulkan yang bahkan orang lain tidak tahu, kan tidak ada yang dirugikan. Tadinya aku pikir juga begitu, tapi tetap saja salah. Ngomong-ngomong, aku penasaran dengan satu hal dan sepertinya alat itu bisa menjawabnya. Kamu mau mengumpulkan apa? Entahlah, tapi mungkin saat ini di Jepang ada sekitar 125 juta jiwa kan? Kalau kita ambil satu yen saja dari masing-masing yang orang ada, kita punya uang 125 juta yen. Itu kan sama saja dengan mencuri. Tidak akan aku biarkan. Aku cuma bercanda kok. Aku mau lakukan sesuatu untuk kebaikan orang lain. Bohong. Sebentar saja pinjamkan dong. Ayolah, jangan pelit Doraemon. Tidak boleh. Coba kamu lihat deh. Itu Paman Kaminari. Untuk Paman Kaminari, aku mau coba berikan rambut baru yang lebat. Kita kumpulkan dari tiap orang masing-masing satu helai. Ya, kalau seperti itu. Satu helai rambut tiap satu orang untuk dipindahkan ke Paman Kaminari. Rambutku, kenapa tiba-tiba bisa seperti ini? Tapi keren juga kan? Lihat, Paman Kaminari langsung bahagia. Bisa membuat orang lain senang, rasanya memuaskan ya. Iya, pastinya. Nah, sekarang sudah cukup ya. Aku masih mau coba yang lain. Kalau kamu yang pakai, pasti nanti semuanya jadi kacau. Doraemon mengambil tiap potongan kecil dorayaki di seluruh Jepang dan memakannya sendiri. Doraemon Loh, Nobita. Boleh. Itu... Tiap potongan kecil dorayaki di seluruh Jepang. Baik. Aku akan lakukan hal yang baik. Misalnya, supaya bisa belajar, aku butuh banyak pensil. Jadi gabungkan semua pensil di Jepang, masing-masing 1 mm di kamar ini. Kenapa kamu minta seperti itu? 1 mm kan tidak banyak. Bukan begitu.
Memangnya kamu pikir jumlah pensil di seluruh Jepang cuma ada sedikit? Aku akan hati-hati. Nobita, Doraemon. Shizuka, ada sesuatu yang sedang kamu inginkan tidak? Kalau itu, sebenarnya aku ingin punya baju baru. Kalau begitu, kita kumpulkan satu helai benang dari pakaian tiap orang. Kamu ini sudah kuduga kamu tidak bisa dipercaya. Kamu sendiri kan makan dorayaki. Iya, baik. Hah? Oke, aku mau buat satu setel rok merah. Kumpulkan dari semua benang merah di kota ini masing-masing 1 milimeter. Sepertinya tidak ada yang berubah. Karena hanya 1 mili. Satu setel lagi, 1 milimeter. Semua ini dari mana? Sudah cukup. Ayo kita pergi ke tempat lain. Lagi-lagi ulah kalian. Tidak akan kumaafkan. Sudah berapa kali kalian merusak pot pohon bonsai kesayanganku? Wah, lagi-lagi kena. Dan lagi-lagi selalu saja gara-gara bola kalian yang... Kalian dengar tidak? Maafkan kami. Padahal bukan kita yang salah. Lapangan ini sempit sekali. Itulah sebabnya. Dan kenapa tanah di Jepang semakin sempit ya? Semuanya gara-gara Nobita. Ayo cepat tanggung jawab. Lakukan sesuatu, Doraemon. Seenaknya saja. Untung saja kita bisa lolos kali ini. Michan, ada apa? Miau, miau. Apa? Janji? Mana mungkin aku bisa lupa. Aku pergi sebentar ya. Hati-hati. Oh iya, aku tahu harus apa. Luas 1 kilometer. Dan lebarnya juga ditambah 1 kilometer. Rumah lain di sekitar sini masing-masing diambil 1 meter, itu halamanku. Dan tentunya semua dibatasi dengan pagar. Hup. Berhasil! Sejauh mata memandang semua halamanku. Yeay! Kalau sampai seluas ini, aku bisa melakukan apa saja. Ayah juga bisa latihan main golf sepuasnya. Atau main baseball. Tempat apa ini? Hah? Ini bukannya rumah Nobita? Wah! Kok bisa? Padahal rumahnya kan kecil. Sekarang jadi lebih luas dari rumah kamu. Enak saja. Aku nggak terima. Hei! Sebelah sini lapangan baseball. Dan yang di sana akan jadi lapangan golf loh. Kalau kalian mau main di sini silakan saja. Wah, Lagi ya. Kalau ada landasan pesawat pasti makin praktis. Ayah dan ibu juga pasti senang. Ayah, ibu. Rumahku masih jauh. Ayah, ibu. Ibu, coba lihat di halaman deh. Ayah sedang pergi sebentar. Ibu sekarang sedang sibuk. Kebetulan kecap sudah habis. Kamu tolong pergi belikan ya. Yang cepat ya. Wah, terima kasih banyak. Oh iya, ngomong-ngomong hari ini kamu janji mau cabut rumput kan? Tapi Bu, Jangan lupa kalau kemarin kamu sudah janji. Rumputnya sudah terlalu panjang. masih banyak. Kalau seperti ini mau sampai tengah malam pun mana bisa selesai. Loh? Rumahnya kok tidak ada? Aku tidak sanggup lagi. Siapa ya? Permisi. Permisi. Iya. Benar ini keluarga Nobi? Iya.
Aku dari kantor pemerintah. Mau membicarakan pajak aset tanah rumah Anda yang harus dibayar. Hah? Tepatnya pajak atas luas tanah yang Anda miliki. Kok begitu? Jadi kalau luas harus bayar juga? Maaf, aku sama sekali tidak paham. Jangan pura-pura tidak tahu. Bayar pajak Anda. Kami tidak butuh lapangan golf di perumahan ini. Ya, batalkan pembangunan. Sebenarnya ada apa ini? Nobita, ini pasti ulah kamu. Cepat lakukan sesuatu. Tolong aku. Aku mohon, tolong aku Doraemon. Apa aku bilang? Kalau kamu yang pakai, pasti jadi begini.